Halo teman-teman, hari ini kita ada banyak mainan lagi nih teman-teman. Nah, sekarang kita mau angkut mainan-mainan ini ke tempat yang lain teman-teman. Nah, mainannya banyak sekali ya. Mulai dari ada mobil polisi yang besar, ada dua ini yang warna putih sama abu-abu. Yang kecil juga ada yang warna putih sama abu-abu. Ada robot nih yang warna biru putih. Bahkan ada yang merah juga nih robotnya nih. Wih, keren sekali. Ada pesawat juga loh teman-teman. Nih, yang warna putih besar ini ya. Dan ada pesawat yang kecil dua ini. Nah, ini ada dua teman-teman pesawatnya yang kecil ya. Nah, bahkan ada Tayo juga loh teman-teman. Wih, banyak sekali ya. Nah, bahkan ada tentara juga nih. Nah, kita langsung angkut aja mainan-mainan ini ke suatu tempat teman-teman. Kita mulai dari mainan mana dulu ya? Wih, di sini kita mulai dari truk Pertamina ini ya teman-teman. Wah, ini truk tangki teman-teman. Wah, keren sekali teman-teman. Nah, ini truknya keren sekali teman-teman. Ini truk tangki yang biasanya itu bawa bensin ya teman-teman. Mungkin teman-teman pernah lihat ya di jalan ya. Wih, keren sekali. Kita langsung taruh di truk yang depan ini ya teman-teman. Nah, kita angkut yang mana lagi ya? Wih, di pojok sana ada truk pemadam teman-teman. Wih, keren sekali. Ada tangganya loh teman-teman. Wih, teman-teman pernah lihat truk pemadam belum nih? Ini biasanya itu buat tangga, buat manjat ke rumah yang tinggi teman-teman. Nah, ini tangganya ini bisa kita diriin seperti ini teman-teman. Nah, tuh tinggi ya. Nah, keren sekali teman-teman. Wih, keren sekali teman-teman. Ini kita angkut juga, kita taruh di truk yang belakang teman-teman. Oke, kita angkut dua dulu teman-teman. Yuk, berangkat. Oke, lanjut. Sekarang kita angkut yang mana dulu ya teman-teman? Kira-kira mau angkut yang mana dulu nih? Kita angkut pesawatnya dulu kali ya. Nah, di sini ada pesawat yang besar teman-teman, warna putih nih. Wih, keren sekali, ada rodanya juga tuh. Wih, keren sekali teman-teman. Keren ya ini bentuknya ya. Seperti pesawat asli teman-teman. Wih, di sini ada bendera Indonesianya juga loh. Wah, keren sekali teman-teman. Wih, nah kita angkut pesawatnya di truk yang depan ya teman-teman. Nah, sekarang kita angkut yang mana lagi nih teman-teman? Kita angkut robotnya dulu teman-teman. Nah, ini robotnya adalah robot Optimus Prime ya. Teman-teman mungkin pernah lihat di film Transformer ya. Nah, ini adalah robot Optimus Prime teman-teman. Wih, keren sekali. Di sini ada pedangnya juga loh teman-teman. Wih, tuh. Dan ini bisa jadi truk loh teman-teman. Robotnya ini bisa jadi truk teman-teman. Ada rodanya nih tuh. Nah, cuman sekarang kita angkut dulu aja teman-teman. Kita taruh di truk bagian belakang. Kita tidurin seperti ini biar gak jatuh teman-teman. Oke, berangkat. Oke, lanjut teman-teman. Kita mau angkut yang mana dulu nih? Kita angkut polisinya dulu kali ya. Nah, kita sekarang angkut mobil polisi yang kecil ini yang warna putih teman-teman. Nah, ini kita taruh di truk yang paling depan ya. Nah, kayaknya kita angkut dua sekalian aja ya teman-teman. Nah, kita angkut yang warna abu-abu juga teman-teman, yang kecil teman-teman. Nah, ini mobil polisi yang warna abu-abu ya, yang kecil tuh. Keren sekali teman-teman. Tuh ya. Kita angkut, kita jadiin satu sama yang ini teman-teman. Nah, untuk truk yang belakang kita isi apa nih teman-teman? Kita isi apa dulu ya? Kita isi ini aja teman-teman nih. Ada Tayo teman-teman. Nah, ini ada Tayo yang kecil teman-teman. Kita angkut semua aja ya teman-teman. Kita taruh di bagian belakang teman-teman. Ini ya. Oke. Kita angkut di sini teman-teman. Oke, berangkat. Oke, lanjut teman-teman. Kita angkut mana lagi nih teman-teman? Kita angkut robotnya ini teman-teman, yang warna biru putih ini ya teman-teman. Wih, ini keren sekali sih robotnya sih. Ini
Tuh, bisa senyum juga tuh robotnya tuh. Ini mukanya senyum gitu ya teman-teman. Lucu teman-teman. Wih, lucu dan keren sekali teman-teman. Warna biru putih teman-teman. Kita angkut di truknya ya. Tuh, sama tuh warnanya tuh, warna biru teman-teman. Wih, keren sekali. Nah, di sini masih ada tempat kosong ya di bagian belakang. Kita isi apa ya teman-teman? Kita isi yang kecil-kecil aja teman-teman. Mungkin kita isi pesawatnya ini aja teman-teman. Mungkin kita isi pesawatnya aja ya teman-teman. Nah, ini ada pesawat kecil yang warna putih. Ini kita taruh di bagian belakang teman-teman. Di sini teman-teman. Nah, yang warna hijau juga kita angkut sekalian teman-teman. Nah, ini teman-teman ya. Ini adalah pesawat jet yang warna hijau. Wih, keren sekali teman-teman. Bentuknya keren sekali ya teman-teman. Tuh. Wih, keren teman-teman. Kita angkut bagian belakang sini teman-teman. Nah, truk yang satunya lagi kita isi apa nih? Mungkin kita isi yang kecil-kecil juga ya teman-teman. Di sini ada kereta gerbong teman-teman. Ini kereta gerbong yang kecil warna-warni tuh. Ada ungu, hijau sama orange teman-teman. Kepalanya warna merah. Wih, keren sekali teman-teman. Walaupun ini kecil ya. Nah, kita taruh di bagian belakang teman-teman. Oke, masih ada tempat kosong. Kita isi apa lagi nih? Wih, ini ada mobil Jeep gandeng 3 loh teman-teman. Tuh, ini warna merah, hijau sama biru tuh, keren sekali tuh. Ini gandeng seperti ini ya, tuh, keren sekali teman-teman. Ini kita angkut juga ya. Kita tempatin di samping kereta gerbong ini teman-teman. Wih, waduh, nyangkut teman-teman. Oke, seperti ini teman-teman. Ini masih ada satu lagi loh, Jeepnya, cuman ini nggak gandeng teman-teman. Nah, ini yang warna merah, cuman ini keren juga loh. Tuh, ini keren sekali tuh. Ini keren sekali bentuknya teman-teman. Wih, keren ya. Ini kita jadiin satu di sini teman-teman. Oke, lanjut, berangkat. Waduh, jatuh teman-teman. Kita tidurin aja kali ya, seperti ini teman-teman, biar nggak jatuh. Oke, berangkat. Oke, lanjut teman-teman. Kita angkut lagi ya teman-teman. Nah, kita angkut yang warna kuning-kuning ini teman-teman. Di sini ada nih, ini eskavator teman-teman. Tuh, yang bisa menggali tanah itu ya teman-teman tuh. Seperti eskavator, cuman ini mobil teman-teman. Tuh. Ini keren sekali teman-teman. Ini bisa ngangkut pasir itu ya teman-teman, bisa nggali pasir teman-teman. Wih, keren sekali teman-teman. Nah, seperti ini teman-teman. Kita taruh di belakang teman-teman yang sama-sama warna kuning ya. Wih, keren sekali teman-teman. Nah, kita angkut lagi yang sama. Nah, di sini ada bulldozer teman-teman. Di sini ada bulldozer yang bisa ngedorong tanah itu ya teman-teman tuh. Wih, ini keren sekali teman-teman. Tuh, ini ada knalpotnya juga nih. Wih, keren sekali teman-teman. Kita taruh di sini juga yang sama warna kuning. Nah, sekalian yang dua ini juga teman-teman. Di sini ada truk yang bisa ngebor tanah itu ya teman-teman tuh. Ini bisa ngebor tanah seperti ini teman-teman. Gitu teman-teman. Wih, keren sekali. Wih, ini bentuknya hampir sama ya kayak yang dua tadi. Nah, ini kita taruh di sini teman-teman. Dan yang terakhir di sini ada truk molen teman-teman. Di truk molen teman-teman, mungkin teman-teman pernah lihat di jalan ya, yang besar terus ada ininya besar sekali itu teman-teman. Nah, ini yang versi kecilnya teman-teman. Wih, keren sekali. Kita taruh di sini ya. Oke, lanjut, berangkat. Oke, lanjut teman-teman. Tinggal dikit nih mainannya nih. Sekarang kita angkut yang kecil-kecil dulu aja teman-teman. Wih, di sini ada motor sama tentara loh ini loh teman-teman. Ini motor tentara. Tuh, jatuh tentaranya teman-teman. Nah, ini tentaranya, ini motornya tuh. Wih, keren sekali teman-teman. Satu paket ya ini ya. Ada tentara sama motornya. Nah, kita angkut di sini teman-teman, sama tentaranya ya. Nah, oke. Sekarang kita angkut juga motor yang ini teman-teman. Wih, ini ada motor trail. Mungkin ini juga punya tentaranya teman-teman ya. Nah, kita taruh di sini.
Terus ada yang kecil lagi, ini ada truk eskavator juga teman-teman, yang bisa menggali tanah juga ini teman-teman. Wih, kecil tapi keren loh ini teman-teman, warna kuning ya. Wah, keren sekali teman-teman. Kita taruh, kita jadiin satu di sini teman-teman. Nah, terus kita angkut yang ini juga teman-teman. Nah, ini ada kereta tapi kepalanya aja teman-teman. Cuman kok ada kakinya ini. Wih, apakah nanti bisa jadi robot? Tuh, ada kakinya loh teman-teman. Sepertinya ini bisa jadi robot teman-teman. Nanti kita ubah jadi robot ya. Sekarang kita angkut dulu di sini teman-teman. Oke, berangkat. Oke, lanjut teman-teman. Di sini tinggal 2 aja ya mainannya tuh. Udah habis teman-teman, tinggal 2 yang besar-besar nih, yang mobil polisinya nih. Nah, yang pertama kita angkut mobil polisi yang warna putih ini teman-teman. Wih, ini keren sekali ya mobilnya ya. Tuh, ini kayak mobil balap loh teman-teman, tapi ini mobil polisi warna putih nih. Wih, keren sekali teman-teman. Nah, ini kita taruh di truk yang depan ya. Nah, terus yang terakhir ini juga ada mobil polisi. Ini sama teman-teman, kayak mobil balap tuh. Bentuknya keren sekali ya. Cuman ini mobil patroli, mobil polisi teman-teman, warna abu-abu. Wih, ini keren sekali teman-teman. Kita taruh di bagian belakang ya teman-teman. Oke, ini udah yang terakhir. Sekarang kita menuju ke tempat pengangkutannya teman-teman. Oke, berangkat. Oke, sampai teman-teman. Sekarang kita turunin dulu mobil polisinya ya. Nah, kita taruh di sini teman-teman. Oke, yang ini kita taruh di belakang sini. Wih, keren sekali teman-teman. Nah, oke, jadi hari ini kita mengangkut mainannya udah cukup ya teman-teman. Jadi tunggu di hari-hari berikutnya untuk kita angkut lagi mainan-mainannya teman-teman. Oke, terima kasih yang sudah menonton dan sampai jumpa di video berikutnya teman-teman.